Kurason pa Deporte ta wòrdu presentá pa Valero Fuels, Guardian Group Fatum, Romar Trading ku Gatorade, Aruba Muffler and Service Center na Primavera i Top Car NV. Televidente, bon nochi. Awe un Kurason pa Deporte nos por bisa spesial. Pasobra nos ta for di e kuna di basketball. Ken ta kòrda e kuna di basketball ku ta Aruba Juniors? Pero mayoria di hungadónan ku e tempu ei tabata di RCA nan a bin Aruba Juniors. Nos tin Emilio Ledey, Tom Peters i Luis Tromp awe den programa tambe. Nos konoske ku Emilio. Bo tabata na RCA promé den basketball? Aya nos a lanta. Kuantu nos televidente ku e totaba? Bon, siendo mucha di Companashi. E tempo e compara Socotoro con cu bay bin tin nan rivalidad. Nan rivalidad y ama lanta pa riba na RCA. Dus basketball, futbol un tiki pero mas tanto basketball na RCA. Y ta Boerhavestraat esun cu ta dividi. Si, Boerhavestraat tabata mas o menos e Te grens no? Te grens, si. Pero Tom tambe cuminsa of tambe cuminsa otro caminda prome? No, mi a cuminsa prome. Mi a cuminsa hunga basket chikito na Spes Patria cu ta un team di Surinam cu awendia ñuende ta bisa e ta bisa ñuende nada. No, e team e ta trena Aruba Juniors, pero despues di junioren etcetera mi a bay hunga pa Caribe, mi a keda Caribe te dia mi a dicidi cu mi hunga pa RCA. Osea, ya, Caribe ta un team cu Nan ta di furor. Ta yega un momento bo ta bira bo ta promove pa A klas y despues e siguiente temporada bo ta bolbe degrada atrobe. Despues bo ta bolbe subi pa A klas, bo ta bolbe degrada atrobe. Ke men e koe a bai pa basta, pero esei no tabata e hecho. E hecho ta ku a yega un momento ku e tim kuminsa perde pa default. E ora nos tin tres di nos hungadónan ku ta ta Roberto di Ber, Boy Laclay y ami, nos a dicidi e ora ei lubida Caribe y bai un ora pa RCA. Hunto cu Emilio. Hunto cu Emilio. Luis tambe cuminsa den RCA? Amo cuminsa junior na RCA, si. Mi a hunga junior na RCA bou di Eddie Laf. E nana mi a hunga prome bia mi a competi si basketball, pero mi a hunga na un aña so. Despues mi bai casa, mi bai Dakota, bai hunga pa YMCA na Dakota hunto cu amigonan di bario. Anto cu mi ta corda tabata tin un torneo. Den YMCA, anto Emil kina wak mi hunga. Anto Emil a saka mi for YMCA di ku mi no no bin hunga ku nos na RCA. Anto asina mi a bin pabou, bin pabou bek anto serka nan. Pero yòn, mi ta kere e tempu mi ta tin kuantu? Dieseis, dieseis aña mi ongeveer mi ta tin. Dieseis aña. Dieseis aña, si, dieseis, diesshete aña mi ta tin. Anto nan a pone mi hunga den a klas hunto ku nan. Yo si dje nana ma keda te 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 awe di RCA no sa bin ki nana. Pero ta un bon nivel di basketball e tempo tambe ku RCA ke team nan rond ei no? Si no RCA tabatin su historia di basket prome ku mi mes e bo ta e tempo di epoca di Eddie Clement, Steve Alexander, e kon ta bisa I speak Bonson, Eric Bonson tur eseinan a hunga RCA. Prome ku Prome ku ami ta lanta junioren mirando nan hunga kla. Ken nan tabata? Charlie tambe, Charlie tambe. Charlie Taita Ponson tabata. E nan bisa RCA ta tin e basketball. Basketball, si. Si, si, si. I Tom tambe ora tende ku e team huntu ku Emil tabata un team di nivel tambe. Si, si, no, e team tabata un bon team. Bo sa, i nos a kuminsá ègt e mesun modelo ku eigentlik nos a trese despues Aruba Juniors tabata ègt e mesun modelo ku nos kuminsá einan, ke men dediká hopi atenshon na hubentut. Hopi mucha ke men Emil ta tin boshi team, ami a tuma over di ora bisa su team ta muchu hopi p'e, mi a tuma un parti di djela ke mi por ta bisa nos ta tin un bon farm club i e team semper ta tin masha bon ambiente den nos. E mesun kos tambe ta bisa ku nos a bolbe trese bek aki na. Pero tòg, pero tòg na begin, begin, es ora mi a yega anto e team tòg tabata, e team, nos team mes di A klas tabata un team Ta tin hopi kos straño pa haci ku e team, pasobra e team tabata tin hungadónan manera Mirto Laclé hunga ku nos, Robert Oduber, Mikey. Boy, ami no haya Mikey. Ah no, abo Mikey ta prome No, Mikey ta prome ku mi, pero tabata tin, si mi no ta hera hasta Johnny Garcia hunga un rato ku nos. Anto e team minanan a bai te final di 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 a klas. E team minanan, e team ya bo bisa. No, di baina nos a clasifica, nos ta nos a clasifica di cuatro lugar. Y di nos Jainana ta ta te final, son final contra Chinese ta. Chinese. De super Otro bon Chinese. team e e aña den basketball, no? Chinese, no? Sí, sí, tempo y nan tabata e team, no? Y nos a gana nan. Nos a kita un ota dos wega final, mi ke sa den e final. Y e lugar aki nan Aki Cadochi den mes, tempo, e Aruba lugar aki Juniors. ta ta yena Sí, di pues, hende. ahí keda- Polis keda mester keda para pa pusha hendenan pa atras, bo sa, pa pa duna libertad pa e cancha. E lugar aki ta ta repleto di hende. Y esei ta di bon basketball di antes, no? Sí. E ambiente cu ta tin pa yega aki nan. Mi ta corda cu e tempo di Plimol cu difunto pa Gigi ta bin abou cu e bus yen di fanatico pa mira basketball aki na Aruba Junior. no? Sí, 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 sí. Pero bay bek riba RCA, despues cosnan a cambia. Bueno, manera tur cos den bida, bo tin bo bon tempo y bo mal tempo. Mal tempo den sentido di no di e team mes nivel, pero mas bien un desacuerdo cu nos a haya cu directiva di RCA e tempo ey, cu cu a haya na un cierto momento no tabata fair. Mucho atencion tabata na futbol. Y y ora mi a saca mi son, no? Mi di, wel, si no ta aprecia eigenlijk loke basketball ta haci, ami ta stop. Ami ta e prome cu a move, anto despues henter a gana mi tras. Pero a permiti bo bin si den Socotoro? Si, A si, permiti bo? si. No, no, no. Para bo, mi ta casa den Socotoro. Esey bo bin abao. Ta bon bo wak e di dos, e un rato riba e dos aña, ora cu e team di RCA mes a bira Meneer un su un team di superstar cu sa e hulandesnan. Si, si. Tabata No, un, bon, un prome. RCA Basta prome ainda cu bo bo Si, no, prome cu m'a move RCA, bo, e tempo ey, berdad, ta e dos teamnan cu tabata cu e campeon hopi, ya e tempo ey Aruba Juniors, segun mi casi no tabatin A klas no, mes, no, mas B klas, tabata B klas e si, tempo ey. si. Y no serie tampoco. E Chinese ku Vitality bo ta tin. bo ta Vitality y despues bai e Ritz no Frankie Sí, Zandam despues ku nan bin su tambe, kos sí. tabatin eigenlijk ko pero semper nos tabata den e pelea den e meneer Luis ta bisa tabatin un aña ku nos tabatin dos makai makamba Jan van Beest ta un kai largo anto e nos ballhandler tabata Wim Pedroli hunto ku Luis Tom Boyne ki Esei y ta nos un a bon duna team. bataya Un team hopi semper. balansa, un team ku bo sa ku ta kla pa bai guera, no? Ta un bon team. Un bon team. Pero Luis, e movimento tambe, ne, Luis, e ta tin, e tabata kasá kaba, of e galiña tabata di Socotoro. Esei a duna mas forsa pa e bin Socotoro, no? No acepta mi ki den mal hero. Mal hero. Luis, a tin poko problema? Bon, pa ora mi a bin habia porta tur por op den. Eigenlijk, Emil a bin prome, no? Nos a keda RCA ainda, no? Un par di aña Un par di sigur, aña, no? sigur nos a keda un dos Sigur, aña. dos aña. Dos aña. Dos aña Sí, despues ku sí. Emil a bini, anto ora ei, ya, bo bisa prácticamente pa riba no tabatin nada mas. No. E ora ei nos tur a join Emil aki nada, caminda nos a kuminsá E e movishon. I bo sa Cadochi, ayana nos ta tin mes un enkele formato manera mi ta bisa atrobe. Nos ta percura yo, por ehempel, manera tin tribuna. Nos haña tribunanan di aluminio. Nos mes ta busca haci fundraising, etcetera. Hopi bia durante carnaval nos tabata haci fundraising cu nos bar. Loke bar gana durante e festival di tumba nos ta invirti el bek. Nos ta haci hopi hopi cos. I un de cona mi ta kere sigur cu mester menciona ta nos tipo di uniformnan cu nos ta tin. Nos ta percura semper pa nos uniformnan, bo ta bisa ta manera Desiñá na man kiko presis nos kier. Na un tempu ta Bullets ta ta manda, nos ta tin esun di Bullets kier. E ta e uniform mas flashy di NBA i nos a perkurá pa e ta mas flashy i ta riba nos kurpa E ta mester hala da. hopi atenshon. Si. Ku e tempu nos ta tin sponsor Philips. Philips, si. Philips, Philips. Si, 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 si. Ku Frank Leañez. Si. Televidente, despues di e break comercial nos tin mas di Curason pa Deporte, awe for di e cuna di basketball, Aruba Juniors.